Jaceuq pu ma. Iqnan nganyaf aqkaq-anr gaq-eu nuima laer car-awr nae Miqyaer-anr jaceuq ma. Tiqkawv lof-aer car nya taef-a. Nawq-euq nuima dawqtawvluf, saflar dawqtawvluf, nuinoeq nuidur dawqtawvluf, nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, yawqha-euq mawrdo-anr gaq-eu lof-aer, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqkaq gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-euq aqkaq-eu nuima tiqsiq biflar. Aqkaq gaq-eu nuima biflar Miqyaer-or, ngaq-euq aqkaq-eu nuima tiqsiq biflar. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gaq jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar ngoeq yoer nya. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gaq jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar ngoeq yoer nya. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawq byaerdzae ngeur nar, ngaq tiqjeq maqmr nyani pyeuf-ir luf, pyeuf-ir luf. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gaq jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar ngoeq yoer nya. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gaq jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar ngoeq yoer nya. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq-or, Aqkaq-or, ngaq nawmaf noeqkeuv nar, maeqlaf khar-ir-awr cardawq maqcar nyani pyeuf-ir luf. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gaq jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar ngoeq yoer nya. Aqkaq gaq-eu nuima ngaq gaq jawr ngae khawfni, nawq noeqkeuv nar ngoeq yoer nya. Aqyuif nyir-euq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Arlawq, nymrcif khawfni tiqkawv lof parya mawrjoe mirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Yawqha navluf jawrshar dov taef-a laer noeqtmq ma de. Arlawq, tersar gaqlar mir-a laq? Tersar gaqlar mir-a lor. Aergar lar-anr jawr-eu nar khawfni, tiq laer khawf bofnaeq laf nya mae. Arlawq, maqngeur nar khawfni, guiqlanq bi sharcaw mawf jeq jav nar khawfni, irnov arsaq saq ngae tiqkawv lof guiqlanq sharcaw jeq khawf jav ma. Arlawq, teumirnae guiqlanq sharcaw jeq jav nar khawf bof bofnaeq laf nya mae. Maqya mawr-eu, tiqjaw nyiq jaw aerghaq jir keuvlar jeq mir-a. Arlawq, teughaq jawr nar ngar ha, ngar yadeuq arbof piqtaeq-eu yamq keuvlar-eu mirnae, yawqha-euq crusade yawqha jaq mirnae, nargaq maqya jaq pyeuf-a. Arlawq, nar beu heujaw nar beu ABS 36 nga lawr, ABS 36 jav-awr nae, yawmuiq par saqsaq nya mirnae Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Arlawq, heupov nar, ABS 3 khof khawfni arlawq, ghawqmya jeq, ghawqmya jeq yagaq arlawq, ircuf huiq mirluf luf mirbyav byav lar lawr, aqjeq oe nya lawr maqsiq oe laer ngaq-a jir khanqlanr, kaqpaw nae jawr deuq khawfni, yaerdeuq khawf-ir paw jawr lawr maqsiq laer noeq noeq khanqlanr mirnae aerkhawfni, aqjeq lawr oekeuv-awr nae, Miqyaer yaerbof yaerdawq-eu tiqkawv lof-aer yajawr geuf-awr nae yawbanq saqsaq nya mirnae khawf Miqyaer guiqlanq jaceuq ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, ghawqmya jeq aqdui haq daefzir lafkhoer lawr, maqnoeq gar pyeuflar jeq ghawqmya jeq yagaq mya lawr nymr beuq arlawq. Aerkhawfni heulof yagaq khoerkhawfni ghaqma paq-ir maqngeur-eu arlawq. Aqduimaf hawjeq lawr, Miqyaer lafkhoer ghaq yur-awr nae, Miqyaer lafkhoer navmaqtser yawzif-awr nae arlawq, maeqhu paw nae kar-eu laer kurcawq jeq khawfni ngeur ma. Good evening teacher, good evening မောင်မောင်လေးရေ နေကောင်းလား။ အခုမှလည်း ချင်းရိုင်မှာပဲလား။ အလုပ်က ချင်းရိုင်မှာပဲ လုပ်နေသေးလား။ ပြီးတော့ မောင်လေး အလုပ်လုပ်တဲ့နေရာရော ရေကြီးလားလို့ သိချင်ပါတယ်မ။ အမြဲတမ်း အမရဲ့ live မှာ ရှိပေးတဲ့ ခွန်အားပေးတဲ့ မောင်လေးကိုလည်း ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့။ အားလုံးပဲ မင်္ဂလာပါ။ ဒီည ကျမရဲ့ live အစီအစဉ်မှာ အတူတကွ ပြန်လည်ပြီးတော့မှ ဆုံတွေ့ခွင့်ပေးတဲ့ ဘုရားရှင် ကျေးဇူးတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ အားလုံးပဲ နေကောင်းမယ်လို့ မျှော်လင့်ပါတယ်။ ကျမတို့ ဒီ အခုကတော့ ရေကြီးတယ်။ မြေပြိုတယ်ပေါ့နော်။ အခု ဒီနေရာမှာပဲ မဟုတ်၊ ဒီ တခြားနိုင်ငံမှာလည်း ရေကြီးတယ်။ မိုးရွာတယ်ပေါ့။ ဆို ကျမတို့ဆီမှာဆိုရင် ချင်းရိုင်မှာလည်း ရေကြီးတယ်။ မဲဆိုင်မှာလည်း ရေကြီးတယ်ပေါ့။ ပြီးတော့ တာချီလိတ်မှာဆိုလည်း ရေကြီးတယ်။ ဆိုတော့ ကျမတို့ ဘယ်နေရာပဲကြည့်ကြည့် အခု ချင်းမိုင်မှာလည်း ရေကြီးတယ်ပေါ့နော်။ ရေဝင်တယ်ပေါ့။ ကျမတို့ ဒီ အခက်အခဲနဲ့ မထင်မှတ်ထားတဲ့အရာတွေ ဒီနှစ်အတွင်းမှာ တစ်ခုပြီးတစ်ခု ကျမတို့ ကြားရတယ်၊ မြင်ရတယ်၊ ကြုံရတယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ အခု ပစ္စည်းဥစ္စာတွေ အခုရှိပေမဲ့ တစ်ရက်အတွင်းမှာ အကုန်လုံး ဆုံးရှုံးသွားတဲ့အရာလည်း ရှိတယ်။ ပြောချင်တာကတော့ ကျမတို့ နှစ် 30၊ နှစ် 40၊ နှစ် 50 ပြင်ဆင်လာပြီးတော့မှ ဒီ ကျမတို့ ကိုယ့်ရဲ့ စီးပွားရေးတစ်ခုခုပေါ့၊ အချိန်ကျနေထိုင်မှာ အခု ရေကြီးတယ်၊ မြေပြိုတယ်၊ တစ်ရက်အတွင်းမှာ တစ်ခါတည်း အကုန်လုံး ဆုံးရှုံးသွားတဲ့လူတွေ၊ ငိုကြွေးတဲ့သူတွေ အများ ရှိတယ်ပေါ့နော်။ တစ်ခေါက် နာလန်ပြန်ထူဖို့ဆိုတာလည်း မလွယ်ဘူးပေါ့။ အရင်းအနှီးကတော့ မနည်းဘူးပေါ့နော်။ ကျမတို့ ဒီ အရင်းအနှီးတွေ လုပ်ပြီးတော့မှ ဒီအခြေအနေတစ်ခု ရောက်လာတဲ့အခါမှာ တစ်ရက်အတွင်း ရေထဲမှာ ပလုံသွားတယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ ဒါက ဘာကို ပြောချင်လဲဆိုရင် ကျမတို့ လောကမှာ ပစ္စည်းဥစ္စာတွေက ကျမတို့ မရှာရဘူး မဟုတ်ဘူးပေါ့နော်။ ရှာရမယ်။ ဒါပေမဲ့ တစ်ရက်အတွင်းနဲ့ အကုန်လုံး ကျမတို့ ဆုံးရှုံးသွားနိုင်တယ်။ ဒါကြောင့်မို့ ကျမတို့ရဲ့ အသက်ဝိညာဉ်ကတော့ ဘုရားလက်ထဲမှာ ရှိတယ်။ ဒါ အရေးကြီးတယ်။ ဆိုတော့ သင်ရဲ့ ဝိညာဉ် လွတ်မြောက်ပြီးတော့မှ ဘုရားနဲ့အတူတူ ဘုရား၌ ကျမတို့ ရှိရဲ့လားပေါ့။ ဆို ပစ္စည်းဥစ္စာတွေကတော့ ရှုံးသွားတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့ ကြိုးစားပြီးတော့မှ ပြန်ပြီးတော့မှ ကြိုးစားမယ်ဆိုရင်တော့ ပြန်ရနိုင်တယ်ပေါ့။ ဆိုတော့ ဒါပေမဲ့ အသက်ဝိညာဉ် ဆုံးရှုံးရင်တော့ ကျမတို့ ပြန်ရဖို့ နည်းလမ်းမရှိဘူး။ ဆိုတော့ ကျမတို့ အသက်ရှင်တဲ့ကာလမှာ ယနေ့ထိ အသက်ရှင်ခွင့်ပေးတာ ဘုရားရှင်ရဲ့ ကျေးဇူးတော်ကြောင့်ပဲပေါ့နော်။ ဒါကြောင့်မို့လို့ အခု ကျမတို့ ဒီ ဆုံးရှုံးသွားတယ်၊ ဝမ်းနည်းတယ်၊ ကြေကွဲတယ်၊ ဒီပစ္စည်း ဆုံးရှုံးသွားတာနဲ့ ဒီနှလုံးသား ကျမတို့ရဲ့ ဒီ ယဉ်ကျေး ဒီစိတ်ဒဏ်ရာပေါ့၊ ရသွားတဲ့သူတွေလည်း ရှိကောင်းရှိမှာပါ။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီစိတ်ဒဏ်ရာကို ကုစားပေးနိုင်တော့ ဘုရားသခင်တစ်ပါးတည်းပဲ ရှိပါတယ်။ ကျမတို့အနေနဲ့ဆိုရင်တော့ ဆုတောင်းပေးတာကလွဲလို့ ဘာမှ အများကြီး မလုပ်ပေးနိုင်ဘူးပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ အရာခပ်သိမ်း အားလုံးထဲမှာ စိုးစံတယ် ဘုရားပဲ။ ကျမတို့ ဒီ ပျက်စီးသွားတဲ့၊ ကျမတို့ စိတ်ဓာတ်ကျသွားတဲ့၊ စိတ်အားယုတ်သွားတဲ့၊ မျှော်လင့်ရာမဲ့သွားတဲ့အရာ မျှော်လင့်ခြင်းအရှင်ဖြစ်တဲ့ ယေရှုခရစ်တော်အားဖြင့်ပဲ ကျမတို့ ပြန်မှ နာလန်ထနိုင်မှာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ ကျွန်တော်က သိုးမွေးထားတဲ့ဘက်မှာ လုပ်နေပါတယ်ဗျ အခုက။ အော်၊ သိုးမွေးထားတဲ့ဘက်ဆို ဟိုဘက်မှာလား။ ကျွန်တော်တို့ ဒီ မတို့ လောက်ကြာပဲ သွားတဲ့ဖဲပေါ့နော်။ အဲ့သုံးဖက်ထဲနေရာ ပြောတယ်ထင်တယ် ဟုတ်လား မလေး။ ဟော ကောင်းပါတယ်။ အဲ့ဖဲဆိုတော့ ရေတော့မကြီးဘူး၊ မြေပြိုတာလည်းမကြားပေါ့နော်။ ကောင်းပါတယ် မလေး။ ဆိုတော့ nymrcif arlawq aqyuif nyir deuq nae tiqkawv lof-aer paeryamq mawrcoer mirnae laqkhaq caer mya. Ghawqmya pov, ghawqmya pov shaq yawjeq yatanq pu ngae tiqjawr noeqtmq jeq byov-ir-awr nae nuima gaqpaf gaqsaq nuima hawqshar shaq ghae-ir deuq paqmar dir nuima lavtaq naeq nya-awr nae, aqyawf tiqlof of khof larni jawrnaeq nya-awq. Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae lawq. Ngaq ha nar, noeqkeuv-awr nae guiqlanq sharca naeqlaf-eu yawqha kharnya lof cawba naeqlaf-euq, cawba naeq maqngeur nar, teu nar tiqjeq nmr maqjawr naeq nya nya lawq. Aerkhawf ni, yawqjeq navluf baekhof nyani jawrnaeq nya ghaq Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae lawq. Teumirnae nymrcif arlawq, awqshoe dawqcar tiqbymr narhaq dzeur ma lawq. Dawqcar narhaq dzeur-euq mirnae, ardeuq bae nar, maqdawqcar tiqbymr car paq nga laer noeq ghaq nae aerkhawf ni khawqmyanr nar mirnae arjeq maqcar coer jeq nya arlawq. Teumirnae, ghaq yurgeuf gar le-a ma. အစတော့ ကျွန်မဒီပေါ့ အခုတော့ သဘောရှိမှမလို့ စဉ်းစားလာတယ်ပေါ့။ ကျွန်မဒီ တစ်ပတ်လုံးလုံးဒီ ကျွန်မတို့ ABS 36 ABS 36 ရှိတယ်ပေါ့။ ဆို သီချင်းလည်း ဦးဆောင်ရတယ်၊ ဒီနေ့လည်း သီချင်းလည်း ဦးဆောင်ရတယ်။ လည်ပင်းက နာတယ်ပေါ့နော်။ လည်ပင်းနာတော့ သိပ်မအော်နိုင်ဘူး။ လည်ပင်းနာဖြစ်တဲ့အတွက်ဆို ဒီညတော့ မချီးမွမ်းတော့ဘူး။ ကျွန်မတို့ ခွန်အားယူတဲ့ဘက် တစ်ခါတည်း သွားမှာဖြစ်ပါတယ်။ Tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf gar le-a ma. Aqyuif nyir deuq, awqshoe nar beu aqnyir saq ma maqnir nae yamawr joer nga lawq lawq. Aqyawf nar beu Miqyaer car jaceuq-anr nae aqyuif nyir deuq nae yamawr joer mae lawq. Nar haeq laer guiqlanq bi shar caw mawf mya arlawq. Aqnyir sawq nae nar gar nga bae nyiq jawr jav arlawq. Ya cur ceu le deuq khawf ni jawr mae de arlawq. Aerkhawf ni khoernar nyiq sawq nae ya oe nmr maqngeur nga lawq. Aerkhawf ni รายการ nar-aq, nymrcif รายการ jav lof-aer jawr nyiq sawq jeq arlawq. Nyiq sawq jeq, aqnyir saq taq-ir lar-awr nyir saqlaq ma ardeuv รายการ arlawq. Nar-aq, jawrlor jawr nyiq nan nar yaerdawq nar sardawq ghov jawrlor jawr smq nan nar-aq beu yaerdawq kawq tif nga lawq. Nar jawrlor jawr oeq nan nga nar beu Miqyaer ghoer yaqkhof hawr nae ngaq nan nan nar beu uqcif paw รายการ laer jav nga lawq. Aerkhawf ni uqcif paw รายการ teu nar heu jawr lafkhoer nar ปกติ jav mae aqyuif nyir deuq arlawq. Cantae cantae haw nya mae de arlawq. Nar ghaq bimawf-eu jeq, aernaeq mawf-eu jeq, guiqlanq bi shar caw mawf-eu jav nar khawf ni bofdav naeqlaf nya mae de arlawq. Ghawqmya pov laer lawr, รายการ heu janr jer tiqpov nav-aq, tiqjawr nyiq jawr maqya mawr joer laer khawf javlar mya aqyuif nyir deuq de arlawq. Aerkhawf ni ghovshaw naeqlaf-awr cantae cantae haw naeqlaf aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma arlawq. Ghaq yurgeuf gar le-anr ma nymrcif tiqpov taef arlawq. Aqjeq garkawv nae nymrcif ghaq bilar nga nar, Yeqsur coeqdui nar-eu 10 ghaq-anr bi taqler-euq garkawv nae ghaq yurgeuf lar ma. Coeqdui nar-eu ngaq-euq รายการ nar laqkhaq caer guiqlanq dawq aryamq arlawq. Nar coeqdui nar heu garkawv nae tafler-awr nae siqnya deuq khawf jawr mae arlawq. Yaerbof keuv-awr nae ghaq bif deuq khawf jawr mae. Aerkhawf ni nymrcif arlawq, aryamq yawnymr lafkhoer tiqkawv lof-aer coeqdui nar-eu 10 ghaq-anr bi taqler-eu garkawv nae tafler-awr nae, aqdui aqdui kawv nae ghaq yurgeuf lar ma laer kurcawq mawf-eu jeq khawf ni ngeur ma arlawq. Tiqkawv lof gui-awr nae ghaq yurgeuf ma de aqyuif nyir deuq de arlawq. Yeqsur coeqdui nar-eu 10 ghaq-anr bi taqler-eu heu nar, Lurkaf sanqbof deuvma 17 deuvyaq 11 nae 19 lafkhoer mawrlar-eu Lurkaf deuvma 17 deuvyaq 11 nae 17 lafkhoer mawrlar garkawv pyeuf-eu mae arlawq. Tiqkawv lof-aer gui ma aqyuif nyir deuq arlawq. Tiqnan Yeqsur Yeqlursaqlaeq meuq-anr leluf-eu le-eu laer, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu Gaqliqlaer mirkhanq-eu mirkaq-anr canluf ngae, Yeqsur pu tiq pu-anr cancaev luf ngae, coeqdui nar-eu 10 ghaq, coeqdui nar-eu 10 ghaq arlawq, coeqdui nar-eu 10 ghaq uicuiv garmanr kaq gar jawr-awr, Yeqsur larluf gar yamawr-euq mae. Khoerngae zir-aq, coeqdui nar-eu tsawrhaq yawqha-euq cawq aqyuif aqnyir aqma aqda naeq-aer maqya jawrni, coeqdui nar-eu tsawrhaq naeq-aer taef-aer yajawr-eu mae. Aqyawfmaf coeqdoi maqnar-eu tsawrhaq mawrle ngae, maqshawr de, maqshawr de laer gu-awr, aqcawq-anr heugar coeqdoi nar-eu gar, coeqdoi nar-eu nga laer yabi siqnya-euq mae. Tiqnan-anr nawq Yeqsur Kali Yeqlursaqlaeq meuq-anr leluf ngae, Yeqsur Kali Yeqlursaqlaeq meuq-anr heunar garkawv heunar Yeqsur Kali laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can ngae, aryamq lafkhoer pyeuflar-euq garkawv pyeuf mae lawq. Yeqsur Kali Yeqlursaqlaeq meuq-anr leluf ngae, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu, Gaqliqlaer mirkhanq-eu mirkhanq-anr canluf-a aermawf-eu jeq-aq, Saqmaqliv meuq-anr leluf-aq Yeqsur nav nar-eu aermawf-eu Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu Gaqliqlaer mirkhanq-anr mirkhanq yawkaq-anr canluf-eu ngae arlawq, canluf-eu mae. Canluf ngae aryamq pyeuf nga. Canluf ngae tiqjawr Yeqsur pu tiq pu-anr cancaev luf ngae, Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu Gaqliqlaer mirkhanq yawkaq-anr canluf ngae, pu ghawqmya pu ghawqni pu ghawqmya pu ghawqni ya cancaev javlar-eu, javlar-eu dur arlawq. Aermawf-eu jeq nar beu heu aqdui-aq laer maqhae laer paq, heugar nar beu Jeqha-aer meuq nga lawq arlawq. Jeqha-aer meuq, Jeqha-aer meuq, Cirmaiq, Cirmaiq hawr-eu Jeqha-aer, Cirmaiq meuq Jeqha meuq-eu yawkaq-anr, arlawq, pu ghawqmyani aqdui ha ya cancaev mae lawr. Jeqha nae Cirmaiq-ir khawfni pu ghawqmya jeq mawf mya pu mawrlar mae lawr arlawq. Khoerngae yaf nar myaqmyaq tiqpav Yeqsur Kali laqkhaq caer guiqlanq dawqmaeq maeq nar garma cancan-anr maeq-eu myaq paq arlawq heu-aq ngaq nae noeq-aer mawf geuf de. Nar, heungae yaf-anr cancaev luf ngae, Yeqsur arlawq, pu-eu pu-anr cancaev luf ngae, coeqdoi nar-eu, coeqdoi nar-eu, coeqdoi nar-eu tser ghaq uicuiv garmanr kaq gar jawr-awr, Yeqsur larluf gar yamawr-eu. Coeqdoi nar tsawrhaq nar khoerngae yaf nar coeqdoi nar tsawrhaq heu arlawq, coeqdoi maqnar deuq tsawrhaq, maqnar deuq nae maqjawr taf nya. Nar aqyawfmaf coeqdoi nar nga laer siqnya nar-aq, pu lafnyir yajawr nga. Pu lafnyir yajawr ngae tiqjawr, aqyawfmaf Yeqsur aqjox mawr nga nar Yeqsur-aq, pu khoer pu-anr laer cancaev-awr, Yeqlursaqlaeq meuq-anr aerle nar Yeqlursaqlaeq meuq-anr le laer nga. Aerkhawfni Saqmaqliv mirkhanq hawr-eu Gaqliqlaer mirkhanq yawkaq canluf ngae tiqjawr, pu-anr ya cancaev ngae arlawq, pu khoer cancaev-awq ni pu nar beu, tiqpov nav garma nar beu, arciv yarsaq jav, garma lavdanr taq-awq ni, yurkaq maqjav ni yur maqjav ni tiqjeq jav ya mae lawr lawq. Heulof jav-eu paq ngaq nae noeq-a. Garma, Yeqsur arlawq, coeqdoi nar-eu tser ghaq, aqyawfmaf coeqdoi nar mirnae-aer, meuq lafnyir jawr-awr pu lafkhoer maqjawr nya mirnae, pu lafnyir lawq, lafnyir yajawr-eu nga. Nar, Yeqsur larluf gar aqyawfmaf mawr-eu nga. Aqyawfmaf mawr-eu nar-awr, khoerngae, khoerngae zir-eu tsawrhaq coeqdoi nar nar, haeqlaer, haeqlaer tiqjeq jir par jav nga siq. Tsawrhaq teu lawr, coeqdoi maqnar-eu deuq, coeqdoi maqnar-eu deuq cancaev lef ngae, coeqdoi nar-eu heughaq lawr, mawr nar yagur nga. Maqshawr de, ngar maqshawr de laer lawr. Aermawf-eu jeq-aq, coeqdoi nar-eu tsawrhaq jawr aqyawf maqshawr de laer gur nar khoergar nae maqcan nya. Yawqgar yawq pyawr nae ya can ghae nga. Nar khoer coeqdoi nar-eu tsawrhaq jawr mae laer, aqyawfmaf coeqdoi nar tsawrhaq le laer bisiq nya naeq heulof ya gur naeq nga. Nar heu, aqgar sharnoeq haw ma arlawq. Ngar coeqdoi narluf le laer aerdov heu mar-awr paq arlawq, mar-awr paq yawduir maqshaq-eu jeq pyeuf-eu paq. Coeqdoi nar heu, coeqdoi nar heu nar lawq, nyawqlar nya-euq nargawr khawfni ngeur nga lawq, hawngae le ngae, tiq ghaq taef jawr maqngeur-a, tser ghaq. Nar, coeqdoi heu nar heu nar nar, aqlaf heu ngaq garcaev heu lafdanq danq, garcaev nae lafdanq danq ir-eu heulof khawfni ghae nga. Nar, aqkuir khawfni, arlawq nar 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 beu aqkuir khawfni, aqkuir kuir carcaq teuma kuirma teuma nar caev laer khawf jav nga. Nar-aq, coeqdoi nar heudeuq-awr, maqshawr de maqshawr de laer gur nar beu aqyawfmaf gur-eu gar yagaq deuq-aq, coeqdoi, aqyawfmaf ya bisiq nya mirnae gar jawrjawr nae ir nga. Nar aqyawfmaf heungae yaq-anr Yeqsur larluf gar yamawr-eu mae laer yaerbof lafkhoer byacaev aertaq. Aermawf-eu jeq-aq, maqshawr de maqshawr de laer yawqha ngaeq nar, Heu aqjeq aermawf nga nar, yawqghaq nar aqdui ha daefzir coeqdoi heu, coeqdoi nar tsawrhaq nar, aqdui ha myaf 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 tiqpav lawr hawteq-awr yawflaf-aer laer lawr. Nar, coeqdoi nar heu aqjeq toeqmaeq nga nar, aqdui ha-euq iqbax khawf toeqmaeq jeq pyeuf nga. Aqdui ha iqbax heu Miqyaer maeqshi lawr iqbax heu yawjawf yawlaf heu lefdov nga lefdav nga. Nar, ngar iqbax zaq ma, ngar iqbax zaq ma laer lawr, Miqyaer aqtov nmr maqbi gur-aq. Aerkhawf ni yawqha siqlar yawqha iqbax zaq mir-a. Maqngeur nar-awq ni, tiqjeqpaq mrnaeq nar-awq ni, yasiq nuisiq laer ya aer nga. Aqkaq dawq nar-awq, arni မြန်မာ dawq nar, awr taqpav seq. ကိုယ်တစ်ခုခု အမှားလုပ်ထားပြီဆိုရင် ဒီ awr taqpav seq က နေလို့မရဘူး။ Lavtaq-awq daef. Yawqha tiqjeqpaq mrnaeq nar, yasiq nuisiq heu maqjawr nya nga. Siqnya ir maqsiq oe, hawmawr maqsiq oe laer ghawqmya jeq lawr noeq lar nga. Nuinoeq nar, heu yasiq nuisiq heu iqbax-anr, ngar iqbax zaq mir-a, ngar iqbax zaq ma laer, Miqyaer maeqshi ya aerdov nga tsawrhaq maeqshi ma. Miqyaer maeqshi aerdov shaw-awq nar, Miqyaer-aq iqbax nae kakhof naeq-awr nae haeqgar nae bibuq-ir nga. Heu coeqdoi nar-eu heu tser ghaq arlawq, maqshawr de, maqshawr de laer aer ngae tiqjawr, gar jawr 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 ya ir nga. Aerkhawf ni aqyawfmaf Yeqsur yamawr-eu ma laer aer ngae tiqjawr, guicaf-aer ma arlawq aqjox pyeuflar nga laer, Yeqsur ya hawmawr ngae tiqjawr aqyawfmaf daefzir aqjox pyeuflar nga laer, coeqdoi nar-eu maqshawr de nae gur-awr aqcawq heugar coeqdoi nar-eu nga laer yabi siqnya mae. Coeqdoi nar khoer tser ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr-awr, yawkhav-aer gur-eu, Sanqpaq Yeqsur-or, ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Coeqdoi nar-eu khoer tser ghaq khoerlof-aer yawkhav-aer shar-euq mirnae, Yeqsur ghawqshaq gaq duidui-eu lafkhoer aer-eu, Nawmaf-euq mawrdo pirma deuq-anr bi hawler-awq. Coeqdoi nar heu tser ghaq arlawq, Yeqsur-anr ya hawmawr ngae tiqjawr, yawkhav-aer gur-awq laer taq nga. Arshir taef gur maqngeur paq nga. Garmawr kaq gar nae lawr, aqyawfmaf dawqpae le nae jir gur maqngeur-a le arlawq. Aqjeq mirnae nar, garmanr kaq gar jawr-awr Yeqsur-anr hawmawr ngae laer yaerbof byacaev-aer taq nar, heugar nae arciv garmanr kaq gar lawr. Gar oer navni nar, aqyawfmaf ngaq nae noeq-aq Yeqsur garma kanr nae cancaev mae laer ghawq yagaq lof maqsiq. Nar hawmawr nar, aqyawfmaf Yeqsur yaqlanr deuq naeq-aer canluf-eu jir khawfni ngeur paq. Nar aqyawfmaf ya hawmawr ngae coeqdoi nar khoer tser ghaq luf arlawq, nuima gar gu-awr nae gar tsaq-awr nae, tiq ghaq tersar maqngeur tser ghaq tersar nga lawq arlawq. Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr ngae tiqjawr yawkhav-aer gur-eu, nuima lafkhoer nae gurdov laf-eu arlawq, khaqmae nae taer maqngeur, nuima lafkhoer nae gurdov laf-eu jeq nar, Sanqpaq Yeqsur-or, ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Sanqpaq Yeqsur-or, ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Arlawq, coeqdoi nar khoer tser ghaq khoerlof-aer yawkhav-aer gur-eu mae laer yaerbof lafkhoer aertaq. Nar aqdui ha daefzir lafkhoer, Sanqpaq Yeqsur-or, ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-awq. Awqshoer maeqlaf tavpaq nar maqshawr de aer mae-aq coeqdoi nar-eu. Iqnan aqdui ha daefzir iqbax tiqjeqpaq, iqbax lafkhoer yawqha jawrluf nar, maqngeur nar nawr Yeqsur Kali maqya mawr siq lawr nar, iqbax nae maqya buq-ir lawr sawq nar, maqshawr de aer nae, iqbax zaq ma, iqbax zaq ma, ngar iqbax anr tsawrhaq ma laer tif yawqhar yawqha yasiq nya nga. Yawqha iqbax anr mir-a laer siqnya nar, iqbax nae yawqhar yawqha maqkakhof nya mirnae lawq. Iqbax nae kakhof naeqlaf ghaq-anr yashar nga. Gheudov naeqlaf nya ghaq-anr yashar nga. Iqbax nae kakhof naeqlaf-eu, gheudov naeqlaf-eu ghaq iqbax tiqpawf maqya anr nga. Yeqsur Kali iqbax tiqpawf maqanr-a lawq, maqanr daq mr jir maqmr-a. Nar-aq, Yeqsur Kali-anr yamawr ngae heu tser ghaq arlawq, yawkhav-aer gur-eu, Sanqpaq Yeqsur-or, ghawqshaq gaqnaeq laf. Iqnan nawq-eu ngaq jir heu hmq yagur mae. Sanqpaq Yeqsur-or, ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf. Sanqpaq Yeqsur aqbur-anr ghawqshaq gaqnaeq laf. Miqyaer ghawqshaq gaq jeq keuvle mae laf nar, keuvle mae. Aqjeq taq nga nar, coeqdoi nar khoer tser ghaq khoerlof-aer yawkhav-aer shar-eu mirnae, Yeqsur ghawqshaq gaq duidui lafkhoer aer-eu, Nawmaf-euq mawrdo pirma deuq-anr bi hawler-awq. Yeqsur ghawqshaq gaq nuima tiqbyan tiqlof-anr mae. Iqnan coeqdoi nar tser ghaq heu-anr gaq lawr, iqbax zaq pyeuf-eu nawq-eu ngaq-anr gaq mae. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav Oekaq-anr nawq ngaq iqbax gharduq aqyawf lafyaq khoertav shirdan-anr sheuqnan smq mirnae ghofdaef lar-awr nae kakhof naeqlaf-awr nae, haeq iqnan Aqda Miqyaer arma paw nuir luf mae. Iqnan nawr ngar Yeqsur Kali yamawr-awr yatanq pu-anr nuima paw-anr hageuf iqbax zaq ma laer yawqha ngaeqdov-awr nae Yeqsur-or ghawqshaq gaq naeqlaf laer aer ngae tiqjawr, Yeqsur ghawqshaq gaq naeq-eu heu aqdui ha ya ngae tiqjawr, zanqler paq-aer ghae mae lawq. Nar nawmaf mawrdov pirma deuq-anr bi hawler-awq. Yeqsur nae aernaeq-eu dawq pyeuf mae. Guirdzaq aer ma lawq, aqjox par pyeuflar nga laer. Coeqdoi nar-eu 80 ghaq Yeqsur aqyawfmaf-anr kharaer naeq-eu dawq narhaq geuf-awr, pirma jawrgar le-awr, aqyawfmaf-euq mawrdov-anr bi hawler-eu laer leluf ngae, aqyawfmaf coeqdoi nar-eu khoer taqler-awr, yawqghaq navluf muiqlar sanrlar-euq mae. Coeqdoi nar-eu 80 ghaq-euq lafkhoer nae, Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq aqyawf coeqdoi nar-eu taqler-awr, muiqlar shawrlar-euq mir-a laer yasiq ngae, Yeqsur-eu jawrgar ghoflar-awr Miqyaer-anr jaceuq duidui-eu mae. Coeqdoi nar-eu khoer 10 ghaq arlawq. Coeqdoi nar-eu khoer 10 ghaq Yeqsur aqyawfmaf, Yeqsur nae aqyawfmaf kharaer naeq lof aqyawfmaf mrcaw mae. Aerle nar, Yeqsur aqjeq mirnae pirma jawrgar bi hawler-aq arlawq. Taf laer nawmaf navluf tiqdeuq taf laer taqler-awq laer khawfni Yeqsur maqaer nya laf, aernya mae arlawq. Aerkhawfni khoerngae, yaq-anr nar pirma nae ya aernaeq nga shawrlar mae laer. Nar Yeqsur Kali-aq khoerngae, aqyawf nae aernaeq-eu dawq arlawq. Yeqsur Kali aernaeq-euq pirma, nawmaf mawrdov pirma jawrgar le-awr bi hawler-awq laer ngae tiqjawr, coeqdoi nar heu 10 ghaq arlawq, tiqjeq dawq-eu maqdov tiqjeq maqnar khawfni aqyawfmaf ler-eu mae pirma jawrgar arlawq. Nar lerluf ngae garma garpaer arlawq, lerluf ngae garpaer-anr arlawq, aqyawfmaf coeqdoi nar-eu khoer 10 ghaq lafkhoer arlawq taqler-euq. Aqsurghaq siqler nga nar, Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq arlawq, coeqdoi nar khoer 10 ghaq lafkhoer nae, Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq aqyawf coeqdoi nar heu taqler-awr nae muiqlar shawrlar-euq mir-a laer aqyawf yasiq ngae, Yeqsur jawrgar ghofler-awr nae Miqyaer guiqlanq jaceuq mae. Aqyawf tiq ghaq taef ngar of khof-ir-awr lawq. Coeqdoi nar garma nar heu pirma byaqler-eu laer Yeqsur nae aerdawq narhaq garma canluf ngae pyeuflar-euq garkawv nga arlawq. Heu 10 ghaq luf canluf gar nae Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq, arlawr aqyawf coeqdoi nar-eu taqler nya heu-aq, muiqlar shawrlar-euq nga heu-aq laer yasiq ngae tiqjawr, Yeqsur-anr guiqlanq huiq-eu Oerbar pirma jawrgar lekeuv taq-aer aqyawf aernaeq laf, Yeqsur-eu nae aernaeq laf mirnae, aqyawf mawrdo taqler mirnae aqyawf guiqlanq huiq mirnae Yeqsur jawrgar of khof-ir-awr nae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq guiqlanq huiq ma laer lawq. Aqyawf tiq ghaq of khof-ir taef. Iqnan aqdui ha daefzir lafkhoer, Miqyaer-or guiqlanq huiqma, ngaq iqbax-eu gharduq dawqtawvluf nawr yawcir nae nae kakhof naeqlaf guiqlanq huiqma Sanqpaq Yeqsur. Nawr nae Sanqpaq Yeqsur guiqlanq-anr jaceuq. Aqdui ha daefzir iqbax nae yabuq ir-eu ha, Yeqsur Kali baqdanae taef mae lawq. Nymq-mr-aq yawshawr saflar nawq ngaq nae jawr nae cawba nmr sheuqhaer naeq nmr mae. Aqda Miqyaer arnavni ghawqshaq gaqnya Miqyaer pyeuf nga lawq. Sanqpaq Yeqsur arnavni gaq nga nawq ngaq-anr gaq mirnae kakhof naeqlaf. Yawshawr saflar nawq ngaq-anr gaq mirnae nan-anr nae maeqnaeq tsovnaeq laf luf arlawq. Nar heu 10 ghaq lafkhoer nae Saqmaqliv tiq ghaq taef nga arlawq. Yeqsur ghofler nae guiqlanq khofler-eu guiqdawq ma arlawq. Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq Yeqsur-euq aqkuir dawqpae mirtsa-anr awbyav taq-awr, Yeqsur-euq guiqlanq-anr yawkhav-aer jaceuq-euq mae. Khoerngae Yeqsur aer-eu, Taqler-eu tsawrhaq 10 ghaq maqngeur-a lor. Nuideuq ghoeq ghaq aqlaeq, Saqmaqliv tsawrhaq heughaq maqngeur nar, Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu laer uqdmr dzaelar-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a lor. Khoernar, Yeqsur Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq-anr aernaeq-eu, Tur-awr ghof-ir-awq. Nawr jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-eu mae. Aqmeq. Yeqsur arlawq, Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq Yeqsur-anr guiqlanq huiq-eu, arnavni guiqlanq huiq par-aer ngae nga arlawq, daefzir shirlan-aer coeqdoi nar-eu teu-aq, pu nae gawq bi taeqdzae, aqcawq nae shawrjaev gar-euq yadaq, yawmuiq par maqya dzaq, yawmuiq par maqya jawr, dawqpae khawf maqlav baw aqcawq guv-eu arlawq, khoerser, coeqdoi nar Saqmaqliv ghaq aqyawf coeqdoi nar taqler myav laer siq-a deuq Yeqsur-anr ghofler khoer, ghofler-eu taef maqngeur, Yeqsur-euq aqkuir dawqpae awbyav-awr nae, khoerser aqyawf arnavni guiqlanq huiq nga laer, ngaq nae noeq-aq aqyawf ngoer ngoer khawfni guiqlanq huiq myav laer aer-eu paq. tiqdui nar heu lavtaq naeqlaf. Nar-aq, Yeqsur-eu guiqlanq-anr yawkhav jaceuq. Tsaq awv byav-awr nae, arlawq, Yeqsur-eu guiqlanq-anr jaceuq, arhu, mirtsaq awv byav-awr nae, iqnan nawq ngaq daefzir khawfni, Miqyaer-eu guiqlanq-anr jaceuq heu, Daqmiqyaer-or guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma nawr gaq-anr nae, nawr ngaq-anr gaq-anr nae kakhof naeqlaf. Aqda Miqyaer-or guiqlanq huiqma laer nan-anr nae, iqnan nawr ngar lawq, Miqyaer guiqlanq-anr ya jaceuq gaq. Aqyuif nyir deuq, arlawq, nar Yeqsur narhaq mae, nuideuq khoerghaq lawr nae, nawmaf ir-eu 10 ghaq maqngeur-a laq? Nuideuq khoerghaq lawr aqgar ir-aq. Nar, Saqmaqliv tsawrhaq-euq tiq ghaq taef-aer Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr laer ghofdmr dzaelar-euq laq? Nar nuighaq maqjawr-a laq? Aermawf jeq aqdui ha daefzir-anr, Miqyaer ghawqshaq gaq mirnae aqdui ha yabuq ir-awr, siqbur lanma nae yabuq ir-awr, iq mqtav mirkhanq yajawr, yawduir ma jaceuq paq ghae. Nar heu taef maqngeur, nan-anr nae aqdui ha daefjeq daefkawv mrjeq sharkawv dzaq-eu dawr yawqjeq navluf arlawq, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr heu teq-awr byaer sheuqghae naeqluf, jaceuq ngae maqjaceuq jircoer-aq arlawq. Nar, teumirnae Yeqsur aqjeq aernaeq nga nae, Saqmaqliv tsawrhaq khoerghaq-anr aqjeq aernaeq nga nar, tur-awr ghof-ir-awq. Nawq-euq jan-eu jeq nawq-anr bi taqler mae. Nawq-eu jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-eu mae. Heu nar Yeqsur nae ngaeqnaeq-eu nyiq dawq tiqdawq arlawq. Ardawq baedawq nar, nawmaf mawrdo pirma jawrgar le-aer nae bi hawler-awq. Nar guiqlanq-anr noeqmuiq-awr, mawrdo muiqlar shawrlar aqyawf ciqdui nar taqler-euq Saqmaqliv tsawrhaq heughaq of khoflar-awr ngae tiqjawr Yeqsur nae aqyawf aernaeq dawq aqjeq nga, tur-awr ghof-ir-awq. Nawq-eu jan-eu jeq nawq-anr taqler-euq mae. Taf laer haeq-eu ngae, Yeqsur-eu guiqlanq-anr jaceuq ngae, Yeqsur-eu guiqlanq khof khof ngae tiqjawr aqyawf navbawr taf laer taq caevler nga. Tov ngeur nar ma khoerghoeq ghaq maqtaq caevler-a laq laer narhaq dawq khawf dovlar paq ngae, khoerghoeq ghaq nmr maqsiq. Yaerbof lafkhoer ghawq nae khoerghoeq ghaq of lar nae guiqlanq khof lar nmr maqanr ya, taq caevler mae laer khawfni maqanr ya lawq. Aerkhawfni ngaq nae noeq-aq, Yeqsur nyiq pov tiqpov ngaeqnaeq gar hawngae, tur-awr ghof-ir-awq. Nawq-eu jan-eu jeq nawq-anr bi taqler-euq mae. Taf laer taq caevler ngaq-eu ghaq. Nar iqnan aqdui ha daefzir lafkhoer arlawq, nargawr nae maeq-aer shaqyanq jeq nae maeq-aer ghawqmya jeq-eu paflar-awr nae shaqnya mir-a lawq lawq. Tsawrkaq tsawrhaq khawf ghaq ghoe, tsawrkaq jawr-eu mae laf laer ghawqmya jeq noeqkaq noeqshir taq-awr nae, aerkhawfni arsaq saqlar ngae-aq, aqyawf tiqlawr of khof irdeuq khawf jawr-a. Aerkhawfni aqyuif aqnyir deuq, nawr dovlar dzeur nae Yeqsur yamawr Yeqsur nae tanqpuq nar, nawq-euq daefzir dov tur-awr nae-aer ghof-ir-awq. Jan lafkhoer zifdan-ir-awq. Yeqsur lavtaq naeq nya mae nar jan-awq lawq. Yeqsur bibuq-ir nya mae nar jan-awq. Yeqsur ghawqshaq gaq Miqyaer pyeuf, kakhof naeqlaf Miqyaer pyeuf mae laer nuima paw jan lafkhoer hageuf-a lawq. Heu aqyuif huiq mae de-a lawq. Garkawv kawv nae dzawgeuf-eu jeq-a, dzawgeuf jeq-a lawq. Miqyaer-anr ciqhuiq ciqmanr-eu laer ghofdmr dzaelar-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a lor. Lurkaf deuq 17 deuq-a, 16, 18 lafkhoer nar, maqjawr-a laf jeq. Iqnan nawq ngaq daefzir sharnoeq-a ma. Nawr Miqyaer guiqlanq-anr yawqjawr navluf jaceuq jawr laf, maqngeur nar dawq uqdov dov jawr-a laf. Maqngeur nar tiqjeqpaq nuikhanr maqshir ni daefluf le laf laer lawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq laer ghaq bimawf mir-a lawq, aqyuif aqnyir deuq-a lawq. Yeqsur coeqdoi nar 10 ghaq-anr bi taqler gar nae, jaceuq deuvma 103 deuv 3 nae 4 lafkhoer lof-aer taq-euq mae. Ngaq-euq nuima saflar-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Aqyawf nae kharmuiq naeqlaf-eu jeq-anr taqngaer. Aqyawf nawq-euq yawlaeq yawca iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq-awr, aqyawf nawq-euq nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq-eu mae. Aqmeq, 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 aqmeq. Nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq nya-eu Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae lawq. Aqyuif aqnyir deuq-anr yaerbof heudeuq byacaevni aertaq ngaq jaceuq 103 deuv 3 nae 4-a lawq. Nargawr dawqtawvluf tiqjeq taef maqngeur-a lawq. Nargawr tiqjeq gharduq taef maqngeur. Nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq jir mae. Nawr aqjeq narluf le? Nar ngaq-anr aqkaq-eu taepar nar mawrnar cae, khanqlanr-eu gar nar nar lawr. Tiqpov nav narkhan gar khawf nar, tiqpov nav gar darciq ghawqghanr, gar darciq ghawqghanr mae lawr. Aerkhawfni Miqyaer maq lavtaq nya nargawr laer maqjav jeq. Nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq-eu mae. Aqmeq. Jan lafkhoer hageuf-awq lawq. Yeqsur cawq Yeqsur-or, nawr aqbur narluf nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq jir mirnae guiqlanq huiqma. Gar nar paw nar maqaer, kuqbyav nar maqaer, aqlawq, Miqyaer-or, aqbur nar heu, nar paw gar nar maqaer, dawqtawvluf nawr lavtaq naeq mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Heu-aq nargawr taef-aer mawf, nargawr heu yawjeq bajeq-aer lawq. Nargawr taef-aer maqngeur, aqgeu jeq shaqyanq maqkaq, shaqyanq jeuq teu keuvle nae arcaer noeq nar jir lawq, nargawr pyeuf-eu nya nga aqyuif aqnyir deuq. Arcaer sharnoeq mirnae lawq. Nar, sanqbof jawr garkawv nae tafler artaer sharnoeq nar jir lawr, nargawr pyeuf nya. Aqgeu jeq-awq ni, arjeq dzeur nar lawr, sharnoeq sharnoeq arjeq dzeur nar, nargawr pyeuflar nga. Teumirnae, aqgeu jeq garkawv maqkaq lawr. Aqgeu jeq garkawv maqkaq, Miqyaer anaeq-awq, Miqyaer jan-awq, Miqyaer dawqtawvluf lavtaq naeqlaf-awr nae, Miqyaer dawqtawvluf lafkhoer nae cawba naeqlaf nya-eu Miqyaer pyeuf-eu. Tiqpov nar, nyir saqlaq ma-anr ngaeq yawf nga laer pyeuf-eu nar maqghov nya le. Ngeur mae, arlawq. Ngeur mae. Ngaeq-eu awq nga laer tiqpov nar yawqha daefzir keuvle ngae, yawqha ya tanqmuiq ngae, maqawq ya, arlawq. Yawawq mae laer jir aer maqngeur. Aerkhawf ni, Miqyaer-anr ghaq ghoe ngae tiqjawr, aqdui ghaq yawqha maqjanr nya-eu, yawqha ghaq ghoe nae maqjanr naeq nya-eu, yawqha tiqjeq maqjanr dov nya-eu gar nae, janrnaeq nya ghaq yawqjeq navluf khoertav mrlanr ghaq, dawqtawvluf-anr hawtiq hawpir-awr nae-aer bibuq ir nya ghaq, cawba naeq nya-eu ghaq, Aqda Miqyaer-anr anaeq jir ngae tiqjawr, Miqyaer maqjanr naeq nya tiqjeq maqjav, Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav, Miqyaer maqcawba naeq nya tiqjeq maqjav nga. Heujan-eu siqtaq-awr nae yawqjeq-awr nae, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq, Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer-or, haeq nawr aqbur bi taqler mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeq loq jeq bishir nawr binaeq laf mirnae guiqlanq huiqma. Miqyaer-or, haeq loq-eu khawfni aqjeq loq-anr laer mir-awr, Miqyaer-or, nawr loq jeq nawr binaeq laf mirnae guiqlanq huiqma. Aqyir huiqdzaeq dzae ja, arlawq, ngaq-euq gharduq nar, Miqyaer-or, iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dovdov-aer bidaef naeqlaf guiqlanq huiqma. Aqyuif nyir deuq, aqdui ha mawrdov heu jawrshar maqdov ni ghaelar nar, aqjeq mr khawfni nuima maqmanr, arlawq, aqjeq mr khawfni nuima paerlar yawkawr ghawqmya jeq coeqdanq coeqtur lar mya, arlawq. Teumirnae, iqnan keuvni uqbya jalar mirnae nyiq nuibyaer byaer ngae dzawq, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma haeq iqnan, arnan yawshuif lafkhoer, arlawq, naqkhaq tiq caer parya daef keuv mirnae, Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de laer lawq. Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq. Teumirnae aqyuif nyir deuq, haeq laer ghaq bif mawf mya. Aqgeu jeq keuvle teurle khawfni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-awq. Nar heu, ngar ghawqmya pov-aer ma lawr, ngaq bur arlawq, dzaq mirnae aqyawf mawrdov huiq mae. Tiqpov nav aqyawf mawrdov haw ghaq baq baq lar mya nar, ghaq baq baq lar mya arlawq. Aerkhawfni aqyawf dzaq kuir dawr kuir haw nar-awq laqkhaq caer mya. Arni ardzaeq dzaq dzeur-a khanqlanr mirnae dzaq garkawv nae ya aer laer mae, ngaq bur tiqbur jawr arlawq, ngaq bur arlawq. Nar, Miqyaer-or laer, dzaq kuir dawr kuir-eu gharduq guiqlanq ma aerni ardzaeq maqdzaq ni, Miqyaer nawr cawba naeqlaf laer yashar mya ngaq gharduq nar lawq arlawq. Miqyaer maqjanr nya tiqjeq maqjav laer, haeq gar nymr nawqha aerlof ngar khawfni jan lafkhoer siqdanq ni yawf ma arlawq. Ngaq bur aqyawf arkhof, yawqnyi arkhof nae ardzaeq maqgeur ni ardzaeq maqcur nya, Miqyaer-or, nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav. Tavtiv maqbi dzaq laer nmr maqngeur arlawq. Aerkhawfni aqyawf dzaq gar gaq mirnae, heughaq dzaq nar dzaq mawf, heughaq dzaq nar dzaq mawf laer lawq. Teumirnae, heu nar beu heu nar, Miqyaer-or, nawr maqjanr nya tiqjeq maqjav-aer, aqbur ya daefzir khawfni arlawq, ngaq-euq daefzir khawf Miqyaer aqlaf lafkhoer jav mae. Iqnan aqyuif nyir nawq ngaq daefzir-awr Miqyaer aqlaf lafkhoer jav. Teumirnae, aqjeq nar maqkaq, aqjeq garkawv maqkaq, aqjeq yatanq pov kaq, arlawq, nargawr dawqtawvluf-anr lavtaq naeq-euq mae laer aer lof-aer, aqyuif nyir deuq, heu-aq Miqyaer dawq pyeuf-a arlawq. Ngaq nae ngaeq dawq maqngeur. Yaerbof lafkhoer lof byacaevni aertaq mae, jaceuq 103:103 lafkhoer lawq. Heu-aq Miqyaer dawq pyeuf nga. Tiqpov par gui maqsiq arlawq. Ngaq-euq nuima saflar-or, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-awq. Haleluya, aqmeq. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma de. Haeq iqnan keuvni yawmuiq jawrshar yawdaef bidaef naeqlaf. Aqyawf nae khar muiqnaeq laf-eu jeq-anr taqngaer, Miqyaer muiqgar naeq arlawq. Ngaq-anr gaq-awr nae, haeq ngaq-euq saflar buq-ir ni, siqpur lanma nae buq-ir ni gaq-awr nae kakhof naeqlaf heujeq maqngaer nya arlawq. Aqmyan Miqyaer-or, nawr gaq-awr nae kakhof naeqlaf guiqlanq huiqma. Haeq loq jeq dawqtawv nawr hawsav naeqlaf, hawteq naeqlaf, hawpir naeqlaf guiqlanq huiqma. Laqkhaq tiq caer maeq-eu pawni yadaef davlef ngae tiqjawr, Miqyaer nawr nuima tsaq nuikhanr shir lanr daef nyani cawba naeqlaf. Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Yawqjeq navluf gharduq guiqlanq huiqma. Yadzaq yadawr yawqjeq navluf gharduq loq-eu jeq yawqjawr navluf Miqyaer jeq nar maqgar ni yamq tsaqlar ngae aqmyanluf nae hmq naeqlaf-eu Miqyaer pyeuf-eu mae. Nar aqyawf nawq-euq yawlaeq yawca iqbax dawqtawvluf pyaeqnaeq-awq. Aqdui ha maqbyan maqkov-a laer Miqyaer siqnya mae arlawq. Maqbyan maqkov-aer nga laer khardaef mawf daef khar mr mawf laer heulof-aer mawf maqngeur arlawq. Aerkhawfni aqdui ha iqbax ngaeqlaeq tmrnaeq, noeqlaeq hawlaeq, ngaeqlaeq mrnaeq noeqlaeq arlawq, tmrnaeq hawlaeq, hawkhaeq khawfni maqtsaq beu. Nar tiqha tiqpav aqduimaf haw khawf maqmuiq jeq khawf hawnya, maqngeur jeq dzaq khawf hawnya, ghawqmya jeq hawnya mya. Nuinoeq heu hawkhaeq arlawq ngaeq-eu tur-eu yawqjeq navluf Miqyaer-or, nawr aqbur nae ngaeqlaeq turlaeq-eu hawlaeq-eu Dawqtawvluf nawr iqbax pyaeqnaeq lar mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Nar-aq aqyawf nawq-eu nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq-eu mae. Nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq mae. Nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq mae. Nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq mae. Nuima nargawr, darcuiv nargawr, uqduq nargawr, aqgeu jeq nargawr maqkaq arlawq. Nawr caev sharnoeq mirnae narlar-euq jeq yawqjeq navluf Miqyaer dawqtawvluf lavtaq naeq jir mae, aqyuif aqnyir deuq. Aqmeq. Heulof ghaq bifmawf mir-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae aqgar nymrcif Yeqsur coeqdoi nar-eu 10 ghaq-anr bi taqler-eu lof-aer, iqnan nawq-eu ngaq daefzir khawf Miqyaer maq lavtaq nya nargawr maqjav arlawq. Iqbax ya, iqbax nae buq-ir-awr, haeq iqnan keuvni yawmuiq jawrshar yawdaef daef-eu, haeq dzaq-eu tmr irlar ngae tmr yawqjeq navluf yawqghaq shar gar Miqyaer ghaq lannaeq-aer nae cawba naeqlaf yawqjeq navluf gharduq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq hawsher arlawq. Nymrpar yaer yufkar guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Nymrpar yaer turdov lar guiqlanq huiqma Miqyaer-or. Arlawq, nymrpar yaer dzaq yaer dawr yaer duq-aq gharduq ghawqmya ma Miqyaer-or laer Miqyaer guiqlanq jaceuq ngae, maqjaceuq jircoer-a arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae yawqghaq navluf-anr ghaq bifmawf mya. Yawqjeq navluf lafkhoer Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Haeq gar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof jawr nae narhaq naeqlaf aqyuif yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqma. Heu nar, coeqdoi nar-eu tiq ghaq garkawv nae tafler-awr nae, coeqdoi nar-eu 10 ghaq gar nae Saqmaqliv tiq ghaq arlawq, ghawqkhof lar nae Yeqsur guiqlanq huiq-eu, iqnan nawq-eu ngaq daefzir arlawq, Miqyaer-anr guiqlanq huiq khof deuq yawqnan-anr nae arlawq, 24 naqliq jav nar 24 naqliq Miqyaer-anr guiqlanq ya huiq khof nga arlawq. Daefzir lafkhoer Miqyaer guiqlanq yawdzanr baqdanae arlawq, aqjeq arlawq, Miqyaer guiqlanq maqkeuv nar aqjox yadaef yajawr arlawq, aqyuif aqnyir deuq. Miqyaer guiqlanq baqdanae taef mae arlawq. Teumirnae Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq-eu yawdaef daef kar-eu laer nymrcif aqyuif aqnyir deuq lof ghaq bifmawf mir-a arlawq. Teumirnae arlawq, nymrcif ngaq nae aqgar jawrnaeq laf aqnyir yawqha navluf-anr guiqlanq huiqma de arlawq. Yawqha navluf tiqjeq mr ngar tiqjeq ghaq ya taef-a laer noeqtmq ma. Tiqpov par-aer maqsiq arlawq. Aqkar jawr nar laer gar pov kaf tiq jav mae arlawq. Cantae cantae haw naeqlaf aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma. Nar jawrnan ngeur nan haeq gar lafnyir pawnae lar-awr nae guiqlanq shar taf lar-euq aqyuif aqnyir yawqha navluf khawf guiqlanq huiqma arlawq. Nanrtav nae yawkar nae meuq-eu gar gar mrluf deuq arlawq, haeq gar yaerdawq kawq nymr khawf guiqlanq shar taf lar nya mae laer kurcawq ma. Naqliq 10 laf-anr nae 12 laf keuvni tiqkawv lof Miqyaer car jaceuq nae tiqkawv lof-aer Miqyaer yaerbof yaerdawq ghaq yurgeuf jav ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq heulof-aer par kurcawq jeq khawf ni ngeur ma. Teumirnae ngar bae arlawq, bae par kamq-ir ngar bae khawf nyiq jawr jav mae arlawq. Ceuceuq le deuq khawf ni aqsur ghaq ya oe laer siqnya taef-a arlawq. Teumirnae aqgeu nan ya oe aqgeu jeq ya oe laer khawf siqnya taef-a laer noeqtmq ma arlawq. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq, nymrcif ngaq nae gar tiqkawv lof-aer jawr nae ghaq bifnaeq laf-eu, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu aqnyir yawqha navluf guiqlanq huiqma arlawq. Teumirnae gar nymrcif arsaq saq-ir gharduq gar guiqlanq tiqpov shar ma de arlawq. Aqda Miqyaer-or guiqlanq huiqma, Miqyaer-or guiqlanq huiqma de. Haeq nymrcif aqbur nae tiqkawv lof-aer lar-ir gar jawr aqyuif aqnyir yawqha nav khoertav Miqyaer-or, aqgeu jeq jav yatanq puq lof nar khawf ni, nawr maqcawba naeq nya nawr maqjanr naeq nya tiqjeq maqjav. Tiqghaq paq nar-eu baqdanae yatanq puq nar-awq ni, Miqyaer-or, nawr nargawr dawqtawvluf lavtaq naeq jir-eu mae. Yawe lafaq nargawr lavtaq naeq Miqyaer. Haeq Miqyaer-or, Yeqsur tsawrmyanr mawrnae taqler mir khawf guiqlanq huiqma. Ngeur nar shaqyanq tiqjeq yatanq puq tsawrhaq can nar khawf ni, haeq nymq-mr Yeqsur tsawrmyanr mawrnae dawq bif-awr hawr nae sharnaeq ma. Shaqyanq gar nae dovlar-awr laqkhaq caer nuisar of lafkhoer, maeqhu paw laqkhaq caer caer daef nav ni Miqyaer nawr jawr nae par saer naeq-a siq. Miqyaer-or, yawqjeq navluf gharduq guiqlanq huiqma. Haeq iqnan keuvni yawmuiq jeq sar nui lafkhoer daef maqdaef guiqlanq huiqma Miqyaer-or de. Haeq gar aqbur aqnymr jeq gar nae nar nae yawqghaq ir ngae tiqjawr khawf ni, yawqha yuqduq yar yaeq ngae tiqjawr nawq-eu danrbof lurpuq yufkaq-awr nae, nymrshawq mqbyav lar-eu nawq nae baetaq arnan yasiq-eu paer-a daefkeuv taf, nymrshawq tiqnan gar yawr ngae shar yawqjeq navluf maqaer, haeq-eu jawrjawr lawr dawqdawq tiqjawr jawr lawr ni khawf nawq lafkhoer anaeq ma laer, dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae shar-eu ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir yawqha navluf guiqlanq huiqma arlawq. Aqkar jawr-anr parmawr joer ma arlawq. Aqyuif aqnyir deuq, aqkar jawr-anr parmawr joer ma. Haeq gar nymrcif ngaq nae tiqkawv lof-aer lar uqduq jawr naeqlaf-eu aqyuif aqnyir yawqha navluf khoertav Miqyaer jawrgar nae oe nuisar-eu laqkhaq caer jeq javluf arlawq. Nymrcif nar arlawq, dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer arsaq saq-ir ma arlawq. Arjeq aqyuif aqnyir deuq arlawq, noeqkeuv naeqlaf-awr nae guiqlanq sharcaw naeq-a yawqha navluf guiqlanq huiqma. Teumirnae dawqcar tiqbymr narhaq-awr nae nymrcif lafkhoer arsaq saq-ir ma arlawq. Aqnyir yawqha navluf-anr Miqyaer bosav de arlawq. Yawqha navluf ciq yawmuiq de.